Terjadi pergantian pemain dari Sumber Hidup, keluar nomor punggung 5, Fir, masuk nomor punggung 10, Uli. Nomor 10. Nomor 10 mana, nomor? Oh, ini, ini. Langsung ada. 4-1. Dua yang menang. Maksudnya katanya yang empat, yang lawan yang berapa? Dua. Dua? Dua, dua, dua. Atau mana? Yang itu belum. Iya. Oh, iya. Atau mana? Atau, atau, atau. Atau mana? Di belakang. Kalau baju biru ini yang sebelum, yang apa nih, Kak? Ada rambut kuning tuh. Iya. Iya. Juta. Itu dulu. 2-0 ada berapa tuh? Yang pentingnya manusia lewat. Iya, 2000 baru. 2000 baru 04. Tuan tuh. Masih goyang lu. Bapak, bapak ada baganti tadi tuh. Iya. Dong sama-sama kan? Tadi ada bapak pung kaka. Coba. Halo. Se di mana? Se lia beta pung motor di atas tu, beta su kunci apa ni bae-bae ka blom? Beta su kunci setir atas, seng tau tu. Mana tu? Iya, akang pung jok tu, barang. Beta pung di sini, iya, ada apa? Itu. Kemudian, kalau bapa punya nama panjang apa? Siapa? Barto? Oh, siapa nih? Itu paling bersemangat tuh. Bapa nama siapa, bapa? Pierre. Pierre Kayadu. Pierre Tandian Kayadu. Pierre Soren. Ya, apa, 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 apa? Itu mere. Arlo lagi. Oh? Kemarin tadi sore. Halo? Arlo lagi. Halo? Aldo siapa? Aldo iya ka Aldo? Aro, aro. Aro. AR7, AR7. Itu, itu yang nuntung yang sana tuh. Situ, itu gol kedua tuh, untung menang. Yang kemarin lagi ada lucu lagi. Apa sih? Sekarang dia diskualifikasi. Yang itu tuh yang Sekali masuk lapangan dia diskualifikasi. Oh, iya. Ada katong tim tuh jatuh di situ kan rebutan. Iya. Dong dua tim tuh main tuh. Itu katong lambat kaka. Lambat. Katong lawan bilang, "Mas, mas, mas." Ih, sakit tuh. Jatuh. Orang kenapa? Ya. Orang kenapa? Tidak ketemu. Om minum bagini. Om Ian, om minum bagini. Ada masalah. Bagus. Lanjut. Terjadi pergantian pemain yang sudah hidup, skor 0,19, Devra masih 0,99 Pedro. Terjadi pergantian pemain dari Marciano Bethlehem, keluar nomor punggung 24, Elvano, masuk nomor punggung 11, Jurian. Satu, dua, tiga. Habis. Habis, habis. Wasit mau tiup. Weh. Dia yang isi. Nah, siapa isi? Berapa? Iya. Oh, ada berapa itu? Lo ada berapa coba gitu? Ada empat. Semua dan dua berapa? Lima, lima. Jangan jatuh nanti, ah. Kita kasih papa, ya. Sabi. Oke. Habis. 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 Iya, habis. Habis. Di sini lah, Om Dada tuh mau main.